Erki Kahro, arvustan mul 20 aastat, elan Viimsis. Suuremas aastast veedan võistluste ja laagritetu välismaal. Spordiga olen tegelenud päris kaua. Esimese mootorratta sain 3-aastaks sünnipäevaks, aga võistlustel ja treenimisradadel hakkasin käima alates 6. eluaastast. Suurimad saavutused on kindlasti sel aastal Eesti rahvuskoondisega motocrossi olümpial 10. Koht ja sellel aastal MX1 klassi Soome meistrivõistlustel hõbe ja MX2 klassi kuld Soomes. Motocrossi puhul naudin kõige rohkem seda, et pidevalt peab ennast nii vaimselt kui füüsiliselt ületama. Ja ka seda, et kõik ei tee end jõuga ära, et palju peab ka pead kasutama. Parim mälestus motocrossiga on kindlasti see, kui mulle teatati, et mind on valitud 3 sportlasega, kes lähevad 2013 aastal Eestit esindama motocrossi olümpiale ehk rahvuste motocrossile.